Assalamu alaikum hurmatli Atova telekanalının xasmentleri. Men Baxtiyar Jumatayev. Biz köpten beri maksat etken kün bugün yetip geldi. Yağni kitap süyer halkımız benen, kitap kumar xasmentlerimiz benen bugün Atova telekanalımen birgelikte elimizin ardağındağı süyükli şairlarımız, adüli jazuşlarımızdın bir qatar döretbelerin sizlerge su körsetu arqalı oqıp berip baruğa hareket etemiz. Көріп тамаша етің, сіздер менен бірге кітап көрсетуі. Демек басылаймыз. Базарбай Сейтаев «Шынлыққа шегініс» кітабынан «Сағындым жаным». Сүймек пенен сүйілмек заңлы. Бекарлау мүшкілдір сезімді, жазмышыма жазылған яңлы, дусластырды тағдыр өзімді. Бірлестіріп бізді қимаслық, бір-біреуге қалдық байланып, бара-бара тату сыйласық, сап ұшқыға кетті айланып. Жақыннан жанымды қиқалап, бойсындырып өтпес пышаққа, мамық қоллар шашым сипалап, тұншық тұрар отлық жақта. Дәртке дәрман еді гәплерім, қалбімен нұр құйылар еді. Көріспеген әр бір әптеміз жылардан зият түйлер еді. Жөйтер едім ақыл құшымды, құсыны жамалынды тариплеп, сұр телефон сағын ұшынды ЖССК деп сөйлер әріплеп. Жаным, жаным сені сағынып кеттім, дегенді ұқтырар паролым. Шақпасада мағызын ешкім сағынышы дәрті бар еді оның. Әуірінде отлы денеңнің балқып тұрып талай ант іштім. Басын қосып ұслап кеменің өмір толқынында өзім мантықтым. Сенбеймен, сенбеймен сусқаныңа, қанжылатып сүйген ярыңды қоя алмай трубканы да ұмытпайман тұрғанларыңды. Ынтықтырған татлы ой менен айралық зардабы қинауда. Қоя алмайман, қоя алмайман өзің қой деген үнкарман сестіңді тыңлауға. Шексіз еді менлік ықласым, ұшқымызда тойым жоқ еді. Бұндай саудаларға сау басым түсер деген ойым жоқ еді. Мен төзермен бұл азапларға, қайтар жол жоқ тәуекел еттім. Сен туралы мышмышларға да сендіре алмады мені ешкім. Жамалыңа шөлден кіреп тұрман, ынтықпан дидарын көрмеге, тайынбайды шешінген судан таярман жанымды бермеге. Мехір төккен қара шығыңнан көздеріңді сағындым жаным. Жаным сені соңы көп нұхат сөздеріңді сағындым жаным. Базарбай Сейтаев, сенлік мұхаббатсыз жасай алмайман. Лебі зықырарына тұра алмағанды, әм бұған қысынып үй алмағанды, бір-бірін біздердей сүй алмағанды ақиқи мұхаббат деп айта алмайман. Жаслықтың татлы тұр ләззет қызығы, қиялап кетпегей тағдыр сызығы, көбекен өмірдің гедір бұдыры, мен бәрін тегісілеп қашай алмайман. Өзің сен дүнияда бақтым ықпалым, саған бағышланар татлы жырларым. Хам қалеуіні баса ұшқы гүзарын ғұссадан тазартып, отай алмайман. Жансам жалғыз сенің ұшқында жандым, посалар ләззетінен мейлім іше қандым, шашыңның талларына байланып қалдым. Отлы құшағыңнан босай алмайман. Торнабаттай жасырынған пәлекке,
sende yardı izlep tüstüm halekke. Sap ışkımdan baska nersi demet be. Aspandağı aydı aper almayman. Nazirin özgege kıya bakbasın. Işkın palın tartkan zarın tartbasın. Zalım ayralıktan Allah saklasın. Onday hasretti köter almayman. Bilsen, bilsen saylap süydün jigit sultanın. Özün sen endigi yoşum, ilhamım. Otlu kuşağına talpınar janım. Senle muhabbatsız jasay almayman. Базарбай Сейтаев, Мухаббат. Хыжран отында күйдіріп тағылап, мейірімсіздікпенен жанымды жаулап, шеңгелі соқпақтан сек бір тарттырып, бізді бұнша азаплайсаң, Мухаббат. Қалбіме басып кірдің, пасылында күздің, ықрарыма қарамай, ой бауырым үздің. Tekabbırlık tuğun tahttan kulatıp aldığında bas idirdin. Şappattay kızdın. Arsar bolup türlü oylarga taldım. Yüreğimde ağır lerzige saldın. Koya koya inşi deyip koldu siltegenimde küşpinin kayırıp arkama tağımdın. Jasminse de kartayudu bilmeysen. Kolamta astınan şok tühürlüysen. Boların boldau desen boyağın sınıp, keş pisir almaday. Kayta güllüysen. Sezimsiz janlar gana bunu anlamaz. Tarına kol tüymeyi sazı janlamaz. Jürektin hamırı, kuday hamırı. Şıray da tanlamaz. Jas da tanlamaz. Mın muhamğa dönüp, jılvanı askıldın. Mendey beşaranı joldan azgırdın. Eskegine tayandım iki kemenin parkın anbay majgün menen majnünnün. Hıjran otunda küydürüp dağılap, mirimsizlik benen janımdı jaulap, şengbeli soqpaqtan sekvir tarttırıp, bizdi bunşa azapladın. Muhabbat. Базарбай Сейтаев, Күзгі қиялар. Қарайғанда бәлен таулардың қары, түнлерде бағларға түскенде думан. Güzgü ızgırıqtan konusup ara, aşık ayvan astın yetkende maskan. Dostum, kıyalımda kuşaman seni. Solğın sohbetlerde kütemen seni. Bunda bär gözal, kap kara akşam. Jıldızlar tüksüyüp bağar jabayı. Kamıslık sıngırlap akkan sayda da suuk kamjağımlı sonday aşayıp. Оларға тігіліп тоңаман базда, шерін қиялларға шөмемен базда. Нелерден сайман, күсеймен нені? Жыз тоғай шауқымын тыңлап тұраман, жапырақлар үзілсіп төселгенінде ғамгүн ташкөйшілі күзді көремен. Оның қосығын һәм мұңын сезгенде адамзаттың қалбін ұғаман кейде. Ол үшін бәрі бір өлім һәм өмір. Қартайған ғарыдай ақыбетті ойлар, ақырын сілкіп қояр дәрмансыз қолын. Көрген білгенлерін бірме бір сөздер, бір хикмет оқиман үзулерінде. Жасай біл жапырақ болмағыл сенде. Мәңгі жаслықтың мәскәні қайда? Қайларда ақырын білмеген бәхәр, не үшін хаулығып ағушы сайда,
Şabandoz ömürünün kaytpas sırı var. Ne üşün kaytadan oyanar bahar, nege insan ömürü bolmaydı takırar. Meni savallarga kumer her sapar. Üzülüs tağdirin soñğı şauqımı, közüme elester ömürüm kaytadan sürüp atkan dayman bahar sauqına. Jigitlik dauranım tursa da jaynap, garlık kısmetin ketemen oylap. Usupayt tuyğularga toladı keulüm. Kaltırap jonaman kalemim uşun, tan hem saz beride ey menin ömürüm, bunça tezlik benin yetesen kısım. Ahbet asıgar, asıgama men, dostum mağan karay, asıga gör. Sen. Halil Adavlet Nazarov, ol da bizdey küyüklü magar. Biz koş aytısqallı kança tan attı. Iqbal avel alma, sonra gam attı. Janım tıpırşlaulı, ajip halatlı, anşılar aular, sol kiyikti magar. Magar akku kıbı yüzüp baradı, magar sezimleri gumşa jaradı. Magar bir jigitke külüp karadı, közleri közlerge tüyüştü magar. Ömür aydınımda akkuba gazım. Namamdı hauşge keltirgen sazım, güller didarına yegilgen jazım, tağdır bizge az-maz iyipti magar. Jüge ağır lekin keuller tozbas. Külkü lebi menen kebedi köz jaz, hamme turu bolsa deleben kozbas. Kim menen dur kabak, üstü magar. Şarayna aldında közleri süzük. Keulne arman monşağın dizip, magar ol da mendey kıyalı üzük. Bizge dertles, bizdey küyüklü magar. Süyeniş izleyme taldırmaş boyu, oyuma sabaklas bolarma oyu, jüreginde ışkı muhabbat toyu, mağan yar bolarma süyüklü magar. Halil Adavlet Nazarov, ауылға қайтуға баяғы қыз жоқ. Ауылға қайтуға баяғы қыз жоқ. 14 күнлік ай жоқ, жарық жұлдыз жоқ. Қадірін білдім бе ықбал бақыттың, ол қыз туа енді бір салым дос жоқ. Қалермен балалық етпейді қабыл, қош көрермен және ылайтсақ жабын, көміліпті уақыт шаңына қашшан, бізді есір кемес, қақсамда дабыл. Жаслыққа қайтуға жоллар жеткізбес, тағдыр не айтса да екі еткізбес. Ар жағы налышлы бүлбүлер гүзі, кірген есіклерім ізге өткізбес. Иесі жұртымдай көңілі күйім, онда жоқ ата анам туылған үйім. Өмір еріс, жібім тартылған бұннан, бірақ көп жерлеріне түсіпті түйін. Жас баслы жапырақлар, гүллер сайланбас, кеулімде ұшқыдан дәсте байланбас, мұхаббат туралы жазарман сирек. Қыздарды мақтауға тілім айланбас. Достарға айтуға таусылды сөзім, өзімнің ішімде адастым өзім. Тілім басқа сөйлер, кеулім басқа, мен сабыр тақатқа қапланған төзім. Ауылға айтуға баяғы қыз жоқ. Ол қыз туы бізге бір салым дұз жоқ. Сорғалап жар салдым өткен күллерге,
жүрегімнен басқа еш жерде із жоқ. Халида Дәулетназаров, біз ұшырасармыз. Айрылсу үшін ұшырасармыз. Хыжран азапларын тарту үшін, құштарлықтың шиырын тамшыларын кеулден кеулге сарқу үшін. Ұшырасу үшін, қошласу үшін, толып тасу үшін, соң қайту үшін. Мухаббат құры арман екенін, тек көз жас екенін айту үшін. Бізлер бес бүйрек еле туылмаған. Ішкіні жетім қалдыру үшін. Жүректі біле тұра мәжбүрлеріміз өкініш отында жандыру үшін. Паянлық жүз үгірер бәлкім. Тез талпынсып, тез жырақласармыз. Соңғылығында дәртлерге айланатұғын шиырын посаларды деп ұшырасармыз. Айрылсу үшін ұшырасармыз. Хыжран азапларын тарту үшін. Құштарлықтың шиырын тамшыларын кеулден кеулге сарқу үшін. Біз және ұшырасармыз. Халида Дәулетназаров, мухаббат, қайта көр, мухаббат, қайт. Сен қайтпасаң, қулар көліне қайтпайды. Қайрат мәртліктің беліне қайтпайды. Сапардағы жігітлер еліне қайтпайды. Мұхаббат қайта көр. Мұхаббат қайт. Шайыр толған алмас, тоқылмас қосық. Ана хайу айтпас, тер белмес бесік. Сен деп бар жоғымнан кетейін кеше. Мұхаббат қайта көр. Мұхаббат қайт. Аспек болып еркін ағысылы өмір, жан деген қитақлар ашуда кебір, ада етпей тұрып жаманлық жебір. Мұхаббат қайта көр. Мұхаббат қайт. Қайт. Кеулер көзінен сығалап жасып, қаяқларда кездің гірян адасып, жылайман мен сені бауырыма басып. Мухаббат қайта көр, мухаббат қайт, қайт. Өмір каруанына өзің болмай бас. Жүреклер тас, жұртлар бір-біріне қас. Мейлі көзімізге келтірсең де жаз, мухаббат қайта көр, мухаббат қайт. Онша аш емес біз, бар мал мүлкіміз, біраз жеткілікті ойын күлкіміз, жүрек аршаларын ашар кілтіміз, мұхаббат қайта көр, мұхаббат қайт, қайт. Қыз көксінде ұшқы от жанбай өтсе, жігіт поса алмай әм қанбай өтсе, бұл не хал өздерін еш аңбай өтсе, мұхаббат қайта көр, мұхаббат қайт. Қиналсаң, әр мүшкіліңе жарайын. Сен келсең, көз үзбей тоймай қарайын. Жақтылансын күңгірт кеуіл сарайым, мұхаббат қайта көр. Мұхаббат қайт. Қайт. Бір шұрып алсақ, бұл сезім құсын. Өмір соңыра жөнге салалмас ісін. Қадырданым, сен маған түсін, түсін. Мухаббат қайта көр. Мухаббат қайт.